Descartes. Fier du loisir conquis, son salaire et sa gloire, l'homme osa détourner son regard des sillons, et, s'enivrant d'abord de science illusoire, il courut, l'âme ouverte, au-devant des rayons. Dupé par les couleurs dont l'être se décore, du conseil de Socrate, hélas, vite oublieux, au monde intérieur qu'il dédaignait encore, crédule, qu'il préférait le monde offert aux yeux. Les contours le leurraient, car la forme s'altère, et la main n'y perçoit que le vide ou qu'un mur. Il sentait dans les sons soupirer un mystère. Tous les signaux des sens ne sont qu'un chiffre obscur. Leur témoignage ondoie, et leur fait long service, loin d'éclairer, voilait l'azur fondement, où pourra la pensée asseoir son édifice, tour de bronze où l'œuvre éveille éternellement. Quelle étrange odyssée avait longtemps fourni la raison confiante en ses traîtres appuis, quand, douteur par prudence et croyant par génie, Descartes proclama « Je pense, donc je suis ». Sa foi mâle a sauvé les penseurs du naufrage, jouait d'une tourmente aux confuses clameurs, sans gouvernail, en proie au ténébreux orage, leur galère sombrait, veuve de ses rameurs. L'équipage anxieux flottait sur des épaves, quel salut espéré de l'abîme Clément. Or voici qu'un jeune homme, étonnant les plus braves, nu, dans le gouffre noir plonge résolument. Il remonte. La mer l'assaille et le menace. Elle soulève et tord sur lui son vert linceul. Il la domine, il nage, et son regard tenace couvre le port lointain qu'il a découvert seul. C'est un roc peu visible, à peine s'il émerge. Il est rebelle au soc, ignoré des oiseaux. De toute approche encore, il est demeuré vierge, point gris sur le désert tumultueux des eaux. Mais solide refuge, inviolable asile, le pied trahi par l'onde y pose raffermi, et l'œil qui, pour tout voir, des champs bornés s'exile, peut, libre et sans barrière, y sonder l'infini. Cet îlot solitaire, oublié dans l'espace, instable et des penseurs perdus espoir dernier, témoin persévérant que pénètre et dépasse quelque chose d'immense, impossible à nier. Descartes, c'est ton être, au point ta conscience, qui le nomme à lui-même et l'impose à ta foi. Tu dis, forçant le doute à fonder la croyance, puis-je douter sans être? Il me faut croire en moi. Fort d'un titre avéré, tu fouilles ton domaine, et voilà que tu sens au mur de ton cerveau heurter un visiteur plus grand que l'âme humaine, un muet formidable, étrangement nouveau. D'où vient-il? Aussitôt d'inébranlables suites surgissent par degrés de ton premier aveu, et ces marches d'airain sur leur granit construite escaladent le ciel du fond de l'âme à Dieu. Les fronts salués, tous, du portique au temple, dans l'angoisse levée ou posée sur l'autel, la preuve, désormais plus profonde et plus ample, d'un soupirail ouvert sur le monde éternel. Mais, si haute pourtant que soit sa destinée, l'homme est terrestre encore, au Descartes. Chez lui, la vérité jalouse est rarement innée. Combien souvent l'a-t-elle ou fait attendre ou fuit? Il caresse l'erreur que son rêve imagine. Toi-même, les esprits qui te servaient si bien ne t'ont pas moins leurré que la froide machine qui supplantait, ingrat, le bon cœur de ton chien. Mais le rêve est parfois d'une audace féconde, et, méconnu, renaît trempé par ses revers, voit rebondir plus prompt et, renouant sa ronde, tourbillonner la tombe, appui de l'univers. Je t'envie humblement le merveilleux poème où, pour douer l'esprit d'un infaillible essor, l'algèbre, les yeux clos, transposant le problème, au secret de l'espace ajuste sa clé d'or. Le rêve est l'inventeur, et c'est être poète qu'appareille le songe et la création. Tu rôdes, mais la roche où ton ongle s'arrête conserve à tout jamais la marque du lion. Ainsi, toujours en marche, aggravit ta pensée,
du plus intime val aux fêtes universelles. Elle erre quelquefois, mais n'est pas distancée, car elle étreint ensemble et la terre et le ciel. Ton aile est ton ouvrage et l'audace l'anime, nouvel Icare, au vol désormais haut et sûr. Icare du savoir, dans ta quête sublime, ton regard vise au loin la clarté, non l'azur. Enfiant du langage à des pierres confuses, suffit de dresser un ferme et pur entablement. Laisse donc aujourd'hui le cœur entier des muses te rajeunir le front de leurs baisers charmants. Honneur à toi, la foule aveuglément heureuse, initiée à peine au culte qu'elle rend, s'abreuve au bord des puits que le savoir lui creuse. Apprenons-lui pourquoi ton nom qu'elle aimait grand. Pour t'offrir une gloire à jamais sans rival, demain nous bâtirons, avec tous tes écrits, par les mains de la France, une arche triomphale, où passera l'armée auguste des esprits.